នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងកំពុងតែឈានទៅដល់របបគឺកូរ៉េខាងជើងទី2ចាទន្ទឹមនឹងការតែងតាំងហ៊ុនម៉ាណែតដោយការតក់ក្រហល់នឹងតន់ហន់នេះគឺខ្ញុំបានព័ត៌មានខ្លះៗពីផ្ទៃក្នុងរបស់គណៈបកប្រជាជនហើយជាពិសេសគឺការឆ្លងកាត់ផ្ទាល់របស់ខ្ញុំដែលបានជួបប្រទេសចាចាមិនមែនជាការសន្និដ្ឋានទេព្រោះថាខ្ញុំអត់ចេះសន្និដ្ឋានឬមួយក៏អត់ចេះវិភាគអីទេចានេះជាចេះតែនិយាយនឹងការជាក់ស្ដែងចានៅថ្ងៃនេះដែរប្រធានបទគឺមានការផ្លាស់ប្ដូរនៅលើប្រជាពលរដ្ឋចានេះជាប្រធានបទសម្រាប់ប្រទេសដែលមានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យចាតែសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាគឺខុសគ្នាចាគឺខុសគ្នាការផ្លាស់ប្ដូរមិនមែនសម្រាប់នៅលើប្រជាពលរដ្ឋទេគឺប្រជាពលរដ្ឋផ្លាស់ប្ដូរចារយៈពេលជាច្រើនឆ្នាំជាច្រើនអាណត្តិ7អាណត្តិមកហើយគឺប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមានការផ្លាស់ប្ដូរចាបើតាមតែច្បាប់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគឺផ្លាស់ប្ដូរបានហើយចាតែនៅប្រទេសកម្ពុជាគឺអំណាចចាគឺអំណាចប្រមូលផ្ដុំនិងអំណាចបកពួកនិយមគឺនៅលើតកូលហ៊ុនតែម្នាក់គត់អញ្ចឹងហើយគឺអំណាចប្រទេសកម្ពុជាទាំងមូលនេះគឺនៅលើតកូលហ៊ុនមិនមែននៅលើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទេចាហើយយើងឃើញជាក់ស្ដែងហើយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងក្រោយពីការបោះឆ្នោតចាគឺមានការតែងតាំងហ៊ុនម៉ាណែតគឺតែងតាំងតក់ក្រហល់តែម្ដងចាហើយការតែងតាំងនេះយើងឃើញហើយគណៈបកប្រជាជនឈរជាបេក្ខភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺឪពុកអ្នកឈរជំនួសចាហើយការរៀបចំសពបែបយ៉ាងគឺឪពុករៀបចំទាំងអស់ចាហើយខ្ញុំឃើញថាហ៊ុនសែនគឺគាត់ថាគាត់និយាយជាការប៉ັດគាត់ថាដល់ពេលវេលាចាគាត់ក៏សូមអភ័យទោសទៅដល់រដ្ឋសភាដល់លោកសខេងនិងដល់អ្នកស្រីលោកស្រីម៉ែនសំអនចានិងដល់ក្រុមប្រឹក្សាធម្មនុញ្ញទាំងអស់ចាសូមអភ័យទោសផងដោយសារតែពេលវេលាចាពេលវេលាគឺដល់ហើយចាហើយតកតងនឹងនេះគាត់ថាគាត់ចាជាអ្នកលះបង់ខ្ពស់បំផុតជាបងប្អូនជាងក្រុមលោកសខេងទីបាញ់អីទាំងអស់ចាតែការលះបង់អំណាចដល់តក់ក្រហល់របស់លោកហ៊ុនសែននេះគឺការប្រមូលផ្ដុំអំណាចទាំងមូលចានៅអាណត្តិនេះគឺប្រមូលផ្ដុំទៅលើតកូលហ៊ុនចាទាំងមូលតែម្ដងចាកាលមុនក៏មានការបាត់បាយខ្លះចាដោយសារចែកអំណាចហ្នឹងគឺទៅក្រុមលោកសខេងនិងក្រុមលោកម៉ែសំអនទីបាញ់អីខ្លះអញ្ចឹងចាតែឥឡូវនេះគឺការរៀបចំម្ដងនេះគឺ100%តែម្ដងចាដើម្បីឲ្យទាន់ពេលវេលាព្រោះគាត់មានលក្ខខណ្ឌចាគាត់មានលក្ខខណ្ឌជាមួយបរទេសចាប្រគល់ទឹកដីឲ្យប្រទេសយួននិងប្រទេសចិននឹងកមុនគាត់លក្ខខណ្ឌប្រគល់ជាចម្រៀកជាតាតែអាណត្តិនេះគាត់ដល់ពេលវេលានិងប្រគល់ទឹកដីខ្មែរទាំងមូលឲ្យទៅយួននឹងតែម្ដងចាហើយការគ្រប់គ្រងរដ្ឋសភានៅកម្ពុជានិងប្រមូលផ្ដុំជាមួយតកូលហ៊ុននេះគឺយើងឃើញស្រាប់ហើយថ្មីថ្មីនេះគឺមហាសាស្ត្រគាត់ចុះឡាយពហុចុះហត្ថលេខាឲ្យជនជាតិយួនចា12រូបនឹងឲ្យតែមានសិទ្ធធ្វើការនៅក្នុងរដ្ឋសភាហើយជាថ្នាក់មន្ត្រីខ្ពស់ចាជម្រាបសួរបងចាហើយធំនៅក្នុងសភារបស់កម្ពុជានេះតទៅទៀតហើយយើងឃើញហើយអំណាចដ៏តក់ក្រហល់នេះគឺគាត់ការរៀបចំចាហ៊ុនម៉ាណែតឲ្យធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺគាត់ប្រកាសនៅថ្ងៃទី22ខែសីហាប៉ុន្តែដោយឱកាសដែលពេលវេលាដែលគាត់នឹងឲ្យដែលប្រកាសដែលឆាប់គឺគាត់ចាប់ចម្រិតព្រះមហាក្សត្រឲ្យឡាយពហុសចុះហត្ថលេខាលើកហ៊ុនម៉ាណែតធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីភ្លាមភ្លាមនេះតែម្ដងចាដោយគាត់លួងលោមលោកសុខេងថាឲ្យលោកសុខេងធ្វើជាប្រធានរដ្ឋសភាចាតែក្តីប្រកាសរបស់ចុងក្រោយចាជាការមួយដែលគ្រោះធំបំផុតគឺគាត់បានទុកចិត្តលោកសខេងនិងលោកទៀបបាញ់និងស្រីម៉ែនសំអននឹងឲ្យទៅធ្វើជាក្រុមប្រឹក្សាមហាក្សត្រហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានន័យថារាល់អំណាចទាំងអស់ហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជាអំណាចខ្ចល់និងអំណាចទីងងទៅលើលោកស
តខេនឹងម៉ែនសំអននឹងលោកទីបាញ់អីតែប៉ុណ្ណឹងចាគឺអំណាចប្រមូលផ្ដុំហើយថ្មីថ្មីនេះគឺគាត់លើកអ្នកស្រីសុនសុកដារីចាដារីនឹងធ្វើជាប្រធានរដ្ឋសភាចាហើយថែមទាំងប្រវត្តិអ្នកស្រីនឹងជាជំនិតដៃស្ដាំនិយាយរួមទៅគឺគាត់ជាអ្នកបម្រើផ្ទាល់របស់លោកស្រីប៊ុនរ៉ានីហ៊ុនសែនចាអញ្ចឹងនេះជាតេឡេរបស់ប៊ុនរ៉ានីចាប៊ុនរ៉ានីហ៊ុនសែនអញ្ចឹងទាំងប្រធានរដ្ឋសភាទាំងនាយករដ្ឋមន្ត្រីទាំងការអបប្រធានប្រឹក្សារដ្ឋសភាទាំងអស់ចាគឺនៅលើអំណាចតកូលហ៊ុនទាំងអស់ចាអញ្ចឹងបានថាប្រទេសកម្ពុជាយើងសរុបមកគឺប្រទេសកម្ពុជាយើងមិនមែនអំណាចប្រមូលផ្ដុំទៅលើអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទេចាគឺកន្លងមក7អាណត្តិនេះគឺអំណាចទៅលើតកូលហ៊ុនចាហើយឥឡូវនេះប្រទេសខ្មែរយើងកំពុងតែធ្លាក់រណ្ដៅចាកំពុងតែធ្លាក់រណ្ដៅធ្ងន់ធ្ងរហើយយើងឃើញហើយថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងក្រោយពីការបោះឆ្នោតបាន2ថ្ងៃ3ថ្ងៃចាហើយចអុលដៃនឹងមិនទាន់នឹងបាត់ឆ្នាំមិនទាន់នឹងបាត់ពណ៌ផងចាគឺមានការប្លន់ចាផ្ទះសំបែងនៅទីក្រុងប៉ោយប៉ែតជាង200គ្រួសារអីនឹងមានការដែលគាត់រស់នៅជិត20ឆ្នាំទៅហើយនឹងជាង10ឆ្នាំទៅហើយត្រូវការជាពាក់ពន្ធនាគារយកទៅធ្វើផ្ទះធ្វើសំបែងខ្លះក៏3ជាន់4ជាន់ផ្ទះឋានៈផ្ទះល្វែងអីអញ្ចឹងមានការដកហូតឈូសឆាយនៅផ្ទះគាត់ហើយយើងឃើញហើយថារបបភ្នំពេញមិនមើលទេហើយផ្ទះប្រជាពលរដ្ឋនៅរាប់រយរាប់ពាន់គ្រួសារនៅអូរជ្រៅនឹងស្រុកអូរជ្រៅនឹងយើងឃើញហើយហើយមិនមែនជាព្រៃទេចាគឺផ្ទះប្រជាពលរដ្ឋហេតុអីបានទៅជាគាត់ឈ្នះក្តីហើយបានគាត់ហ៊ានសាងសង់ជាផ្ទះឥឡូវនេះបែរទៅជាមានការរុះរើផ្ទះសំបែងឈូសឆាយប្លន់យកផ្ទះសំបែងទឹកដីគាត់ទៅវិញចាហើយនៅថ្ងៃទី7នេះឃើញថានៅសៀមរាបចាឃើញនៅសៀមរាបនៅប្រាសាទបាគងក៏មានការរុះរើផ្ទះសំបែងគាត់ហើយថែមទាំងភូមិទាំងអស់នោះគឺជាភូមិដូនតារបស់គាត់រស់នៅតាំងពីបុព្វបុរសដូនតារបស់គាត់ជំនាន់ណាជំនាន់ណីហើយឥឡូវនឹងមានការទៅរើរុះអាជ្ញាធរអប្សរានឹងចាគឺអាជ្ញាធរធ្វើការឲ្យតកូលហ៊ុននឹងយួននឹងហើយម្លោះហើយគឺទុកបុកម្នេញចំពោះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងមូលចាគឺធ្វើការជិះជាន់នឹងគៀបសង្កត់ខ្មែរនឹងមែនទែនចាហើយឃើញថ្មីថ្មីនេះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅក្នុងស្រុកគឺបាត់បង់ការងារផ្ទះសំបែងហើយប្រឈមនឹងការស្ពាក់បំណុលគេជាប់គុកជាប់ច្បាប់ហើយមានការស្លាប់ចាមានស្លាប់ដោយគាំងបេះដូងដោយសារតែមានការរំលោភបំពានយកទ្រព្យសម្បត្តិដូចជាតាហ៊ានមួយនៅកំពង់ស្ពឺចាដូចមានការគាំងបេះដូងត្រូវការគេយកដីធ្លីផ្ទះសម្បែងដល់ដឹងខ្លួនចានេះហើយជារបបផ្ដាច់ការចាឈានទៅរកការេខាងជើងហើយចាយើងឃើញស្រាប់ហើយចាសូមអរគុណសូមបំបាយចម្លើយនេះទៅបងស្រីរីរាយម្ដងចាអរគុណច្រើនបាទសូមអរគុណលោកស្រីហងអានដែលបានចូលរួមបកស្រាយយ៉ាងខុសបាយជូនដល់បងប្អូនប្រិមិត្តជនយើងបាទទស្សនាបាទខ្ញុំបាទក្រុមហ៊ុនឯកជនមកឲ្យក្រុមការងារនៃគេហទំព័រសង្គ្រោះជាតិអវតារកាណាដាយ៉ាសូលឺអូនខ្លាំងបាទបងសូមគោរពអញ្ជើញពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តជនដែលកំពុងតាមដានទស្សនានេះមេត្តាជួយឡាជួយសៀផងបាទជួយឡាជួយសៀផងដើម្បីឲ្យព័ត៌មានយើងបានឮទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តជនផ្សេងផ្សេងទៀតដែលគាត់មិនទាន់បានចូលទស្សនាបាទបងស្រីដោយសារបងស្រីអញ្ជើញមកក្រោយគេហើយប្រធានបទយើងគឺបដូរឬមិនបដូរសម្រាប់ទៅលើប្រជាពលរដ្ឋបាទហើយប្រធានបទនេះដែរហើយយើងនឹងពិភាក្សាគ្នាជូនពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តទស្សនាប៉ុន្តែសូមជូនទៅបងស្រីមួយពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាបោះឆ្នោតហើយមានការបង្ខំតែងតាំងឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជា
Vâng, xin ạ, quân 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 lại để cùng nua xua đây khơi nọc phần này cái việc rõ tất đừng chụp mắt đôi chú lọc chọn chứ dạ, nâng ngay ở chùm riêng xua phôn xa đây cứm hong phong dạ, nếu nhóm cứm thì lại nâng xông trạc thoai bằng cung bế xong khu phó áo nâng xông chùm riêng xua bằng ôn tiên đồng kiệt tặng ọc nia chiêm khám mẹ rơi tới rùm ca xa mở ký cái nia kia nít dạ, nhờ đây nực rồi lực tặng ọc nia chả xưng mơ nấu vợ bà tế khám ai mình miễn tè phụ dương ở bàn lăng tôi có tố nâng bàn lăng phần lực để rương của vật nơi bà tế cầm bà chìa tế bọn phụ ôn bà chìa bà rọt quật bàn đừng chì riếp đôi chìa cần chọc chlo phần chăng nơi khăn nông à rộng rộng bà quật nơi khăn nông cả áo bài đôn rộng bà tế cầm bà chìa tầng tầng ọc chà chừng hai nhóm mơ khơi nhờ nơi ở tây cam chia để các bác chân out phần long cho lắc chân out để phần lốp phần phiên sắt phần chia phần vật dương tua tư nâng rồi dạ phê phần phê phần bây giờ nạc nâng quất tha là bọc quất cháu nâu tây cháu là bọc quất erichan nâu tây erichan là bọc quất để phúc rồi lùi nâu cô mà ni nâu tây phúc rồi lùi tập bây phần măn rồi chết nâu tập phúc rồi lùi phần măn sắt rồi vật cả nâu nâu tây là bọc erichan nâu tây cam chia khi mình dây ở Oscar Oscar đó, nè khi mình dây, ní thế nhìn dây ta quýt, bọn sẽ ăn cái áo đê để chan á, mình nè ngày nay là là bọc hạt chiêm, chỉ mày có hạt chiêm bị chia ruột, ba hai mình tới ba cái nồi anh thế anh do cũng vật trong suốt mà chắc cái đàng phong coi, bay mình tới, nè hành chương hai bị chia ruột có tết ta cũng không chết, chết từ từ mơ mình tuân thật bó chân nốt ôi à hôn bà nét lăng thua kia nụ vô làm trấy thằng ai thì mà phay phí nè khai phẩm bấy dự bán ôi ở xì nhé thua kia nụ vô làm trấy còn ta dương mơ khánh bắt bách chữ bón để thua nụ vô làm trấy thế mấy mình tuân bán lăng thua bật bà con phóng bật tế cam bà chia ra lâu rớt ta lăng rớt đám rớt ta xin lắp bà chia bà rọt chương rớt đám xin lắp đây xin lắp tìm mối xin lắp xin tạc cạch đàn nạp tí bí cứ thác sần lắp đôi ớt miên dịch thật thoát phước bác bởi chế bởi vật đặc cụ đặc cụ đặc đàn nạp tí bây cứ thác lùi sần lắp đại bởi chế bởi vật dương nâng chi lan bốc mô tô nâng chuối lốp quay bởi khói khăn nông cứ thác lọc bóp phúc rồi lùi nơi tập phúc rồi lùi đôi chế mình khó phải lô khôn xoay nè mình cái hào tha chế bạc máy hay ngà lâu miếng này chế bạc ơ hay ná đang hun sen cái hao thay chụp bạc máy hay hun sen cho chụp bạc máy hun sen mà thôi đọc với là hun mà nói cho chụp bạc lục hun sen mà thôi chụp bạc âu hèn nó nộp thế cam chia cứ thay chụp bạc âu hèn nâng hai cái chụp bạc bị chia bạc ruột cắt như vậy thay chụp bạc âu hèn chụp bạc máy hèn mình khóc thế cầm khóc như vô ra mình tri nộp thế cam chia cầm tha và đo tố tha à bị chia bạc ruột nâng che tạt tha che tạt như vậy mình miết che như vậy để cao phút được bao lý giấy để cá chết sẽ đánh để khăn nông sừng công phục rồi lùi để bỏ quất chân hai bao phụ ông để chia phụ rót chân miên cá chết chắc bứt tay khăng lăng khăng lăng tự tay ba chân nốt toàn ăn mặc khé thằng ai thì mà pay với thằng ăn mặc khé à thằng ai thì mà pay bay thằng ăn mặc khé rồi thằng ai nâng từ ba thằng ai thì mà mãn nâng ăn mặc khé bình gan mình toàn ăn mặc khé thua ba để chia phụ rót để chia phụ rót mình chết chắc khăn nặng ngày đôi chia phụ ông say hong quật vậy mày nhưng tập tập thay thay nên do chọn phlom te sầm bay quật nơi bồi bột nó phẩm mán sam buôn đập phẩm phay sam tập khnòng hành chương nghe mở ta hãy bong phụ ông để chia phật chương anh đang cho chẳng hiên nơi rừng băng quan tro lục lục khuôn mà nẹt thôi chia được dư ra tay rồi ông pi rồi chặt sập khnòng bong mình đập phay mình thòm đai khnòng hay mở mình miên ta cả lấy nâng ta ôn nâu miên bần to tôi múc tiếp nè tức là ban cái lá hai sao những phần tỏ phần những cái rầm là ban dạ về trăm chín năm đôi chia rầm ở hà nội khuôn mặt này ta phần man thứ tôi từ thiết hả đôi chia lúc khuôn xem có gì vậy ta về minh lúc băng lúc từ lê bản hết mấy lâu quật lúc mà ban minh ca về chầm non minh á kề lúc đầm bay kề miếng phai phải do lưa phải chia rồi
đáp về sự máy un xe ná lục bằng lục bua không miên nơi đó cái thì vô nơi lớp chiếc đó thế miên ta phải đòi lôi chỉ rõ hộp bao ta có luôn xe ta phải đâu chứ ngay bọn phụ ôn dân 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 tớ tại kết bà cha ra nà ôi lợi lõn kết bà cha ra nà nà bờ xin ai dân nơi tại phần to dân mình tớ rung ca phải chăng nâng hôn bà nét cầm ôi bị thua chia này dù ràn trấy to từ mục tiết bà tê cam chia dân thẹt nơi này đảo sốn này bong sợi xong xưa mùi xong cắt bong tay lâu khi tay tăng hôn mà nói ao thôi chi này do đoàn tay vậy ta dương chi bị chưa bỏ nó dương ai thưa rồi biết na đấy đầm bay và chăng to qua đi được còn tàu cầu châu lan tàu ốc đi đầm bay và chăng đặt khác mà nói hôn mà nói thưa do đoàn tay thì mua còn tàu nấu sự ngâm xiêm ao hôn mà nói làm thứ đầm bay bằng to ca thưa ba bị chưa bỏ snong đầm lạnh bị ở bốc về tiệt bạc đầm chơi ngon cha nó nghe ồn khi nhóm chưa tha và chia bộ rốt chương mình ách con trơ nữ lì dư rốt một trái ốc lăng tạm chương khó rập bọc bốc rồi lùi lục con xài nè và chia bộ rốt chương sắp thương ngay cất cầm bung tay chôm nữ và chăng nữ ca đạch chân đạch ca lốt bầm nách nơi bởi tư cam chia bàn tay cắt cầu nè bàn tay cầu quy mình rồi mong phí dùn về nơi phân tích bình đấy nhưng hay lúc hôn xe nơi phần chia lỡ khuôn của bà dùn nơi dùn nơi phần chia hôn xe nâng ôi vùng quân vùng quốc khuôn của bà hôn xe nơi hôn xe nâng chỉ cuốt nơi nâng dùn nâng thua bà mày hay chứ ngay lúc hôn bà nè không yên bà chia bà rọt nà lỡ từ tôi lúc hôn bà nè thôi quam trò thua chia này dù ràng trí nâng thanh lãng đòi chương khó ớ lãng này lúc hôn xe mình toàn bắt chứ đâu đó khuôn xe mình hay mở rối phía rối trâu tè ô khuôn mà này thơ chia này dù rằng trái phần to rằm này bà cột hay mơ quất dây tăng phải thay mà nó như mặt chẳng thay cho thang bà miên khuôn mà này chia con đừng chêm cả đói mà miên con rồi bà quất bứt bà quất cả đói phần tay bà khuôn mà này nâng mình ban thơ chia này dù rằng trái mình miên ca nạc na thơ khiết từ mũi phong số ba hôn mà nét nâng đầm bay đó là ai vô chịu được bao hôn mà nét quật nâng mình ơi đằng nào chỗ quật nâng lăng thôi kia để vô ran tray mà đong chìm nuôi hôn mà nét mà thì khi nhóm ban là thao hôn sen có tình dây mà phía này cứ tha có tình dây cà phía chờ nè cà phía còn coi chừng chia bàn đầm bay cắt tình dây cô chìm hôn ngồi mặt hạ quật cà phía bờ hôn mà nét đi miền rương bắt bong chịu được đó là giúp chịu cho bao hút mà nét cất đôi phần lùm để biết đi từ lơ bị chia rồi cất chót và căng từ lơ bị chia rồi để thưa prong thưa quay quay lơ lơ hút mà nét côn bao hút sen nhưng ngay mà tam như mơ tới rương đi hút sen thì dây đi thì dây cà phê tốt chia mình khớp mình chia bàn nâng cứ tha nặc nà để prong cứ thưa kia hút mà nét cứ tha hút sen nâng anh lập bóp lơ hút sen nâng anh không yên bị chia bộ rốt nam hiên từ lúc đấy từ sân lập là hôn bên này đi nè trong sân lập cả nơi lơ hôn sen trong ơi thơ cả nơi lơ sen trong ơi ruột nơi lơ hôn sen đôi chân bị chia bộ rốt chân tham nà đôi chân kẹp nơi con ông đủ trong trong thơ sách si bê nái do tầm nánh cổ tầm nánh tới do tầng o mà thơ hô chân chân hay cứ tha là bệnh co là bỏ lô hôn sen quất miên là bệnh là bò quất tràn là bệnh mà vì yuan bằng quạp là khôn sen là thơ hành chương là khôn sen cầm dây tháp bắn nâng á phải chia bỏ rọt cắt bril ắt miên thay ắt miên ruồi ắt miên bỏ róm trong việc lại khôn sen như vậy hành chương hay lục sơn sen cắt như vậy tóc kia mến đầm bay miên là ngay à quay muối để quất cắt lá quất nâng chắc phải chia bỏ rọt chương để nạt na để miên ca biết sắm đấy để tiêm tiền nó sạch tới phía bong phụ ôm kia bà na hiên có cứ tha nặng nâng hay cứ tha rần đập nó bong lục quân sen dừng từ châu về tiệm cái nông quân sen này chừng ngay bong phụ ôm dừng từ ở khnhi cái nông về tiệm cam chia cốt lưng ba đôi chia cần chọn lọc mình chăng nó bẹt luôn bọc quật đi kiếm gì về tiệm mình miên cốt mình đứng ngay cất đứng từ ở bàn tay
មានចិនចាញ់ជាតិគេចូលមកសម្លាប់មកសម្លាប់ដែលថាមានឆ្លុះ